Silav. Hallo. Tu çawa yî? Wie geht es dir? Ez baş im, spas. Mir geht es gut, danke. Navê te çi ye? Wie heißt du? Navê min Jaro ye. Mein Name ist Jaro. Ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Schön, dich kennenzulernen. Tu çend salî yî? Wie alt bist du? Ez 20 salî me. Ich bin 20 Jahre alt. Tu ji ku yî? Woher kommst du? Ez ji Kurdistanê me. Ich komme aus Kurdistan. Tu bi Kurdî dizanî? Sprichst du Kurdisch? Belê, ez bi Kurdî dizanim. Ja, ich spreche Kurdisch. Na, ez nizanim. Nein, das tue ich nicht. Tu çi dikî? Was machst du? Ez xwendekar im. Ich bin ein Schüler. Ez mamoste me. Ich bin ein Lehrer. Bi xatirê te. Auf Wiedersehen. Xebatên rojane. Tägliche Aktivitäten. Ez saet 7 şiyar dibim. Ich wache um 7 Uhr auf. Ez didanê xwe dişom. Ich putze meine Zähne. Ez serê xwe dişom. Ich dusche. Ez taştê dixwim. Ich frühstücke. Ez diçim dibistanê. Ich gehe zur Schule. Ez îngilîzî dixwînim. Ich lerne Englisch. Ez firavînê dixwim. Ich esse zu Mittag. Ez futbolê dilîzim. Ich spiele Fußball. Ez spartekên xwe amade dikim. Ich mache meine Hausaufgaben. Ez li televîzyonê temaşe dikim. Ich sehe fern. Ez pirtûkekê dixwînim. Ich lese ein Buch. Ez bi malbata xwe re şîvê dixwim. Ich esse mit meiner Familie zu Abend. Ez saet 11 şevê radikevim. Ich schlafe um 23 Uhr. Ez xewna firînê dibînim. Ich träume vom Fliegen. Xwarin û vexwarin. Essen und Trinken. Kêfa min ji pîzzayê tê. Ich mag Pizza. Ez ji besteniyan hez dikim. Ich liebe Eis. Ez avê vedixwim. Ich trinke Wasser. Ez her roj sêvekê dixwim. Ich esse jeden Tag einen Apfel. Ez ji brokoliyê hez nakim. Ich mag keinen Brokkoli. Ez birçî me. Ich habe Hunger. Ez tî me. Ich habe Durst. Ez ji bo malbata xwe şîvê çêdikim. Ich koche Abendessen für meine Familie. Ez kêkan dipêjim. Ich backe Kekse. Gelo kêfa te ji suşiyê tê? Magst du Sushi? Erê, kêfa min tê. Ja, das tue ich. Na, kêfa min nayê. Nein, das tue ich nicht. Tu ji kîjan xwarinê hez dikî? Was ist dein Lieblingsessen? Ez ji pastayê hez dikim. Mein Lieblingsessen ist Pasta. Ez birinc û fasûliyê dixwim. Ich esse Reis und Bohnen. Ez ava porteqalan vedixwim. Ich trinke Orangensaft. Ez nîvro sandivîçekê dixwim. Ich esse ein Sandwich zum Mittagessen. Ez sebzeyan dixwim. Ich esse Gemüse. Hewa û demsal. Wetter und Jahreszeiten. Îro tav derketiye. Es ist heute sonnig. Baran dibare. Es regnet. Dinya pir sar e. Es ist sehr kalt. Dinya germ e. Es ist heiß. Ba tê. Es ist windig. Dinya ewrî ye. Es ist bewölkt. Berf dibare. Es schneit. Kêfa min ji biharê tê. Ich mag den Frühling. Ez ji havînê hez dikim. Ich liebe den Sommer. Ez ji payîzê hez dikim. Ich liebe den Herbst. Kêfa min ji zivistanê tê. Ich mag den Winter. Tu ji kîjan demsalê hez dikî? Was ist deine Lieblingsjahreszeit? Ez ji havînê hez dikim. Meine Lieblingsjahreszeit ist der Sommer. Ez li zivistanê caketekê li xwe dikim. Ich trage im Winter eine Jacke. Ez li havînê avjenî dikim. Ich schwimme im Sommer. Ez di nava berfê de dilîzim. Ich spiele im Schnee. Îro dinya pir xweş e. Das Wetter ist heute perfekt. Şefeqê dinya mij e. Es ist neblig am Morgen. Hobî û dilxweşî. Hobbys und Interessen. Ez ji xwendina pirtûkan hez dikim. Ich lese gerne Bücher. Kêfa min ji lêdana gîtarê tê. Ich spiele gerne Gitarre. Ez ji reqsê hez dikim. Ich tanze gerne. Kêfa min ji seferê tê. Ich reise gerne. Ez dawiya hefteyê diçim masîgirtinê. Ich gehe am Wochenende angeln. Tu ji werdişê hez dikî? Magst du Sport? Erê, ez hez dikim. Ja, das tue ich. Na, kêfa min nayê. Nein, das tue ich nicht. Ez basketbalê dilîzim. Ich spiele Basketball. Ez li fîlman temaşe dikim. Ich schaue Filme. Ez li muzîkê guhdarî dikim. Ich höre Musik. Ez diçim werzişgehê. Ich gehe ins Fitnessstudio. Malbat û heval. Familie und Freunde. Min malbateke mezin heye. Ich habe eine große Familie. Du birayên min hene. Ich habe zwei Brüder. Xwişkeke min heye. Ich habe eine Schwester. Bavê min doktor e. Mein Vater ist Arzt. Dayika min mamoste ye. Meine Mutter ist Lehrerin. Ez ji malbata xwe hez dikim. Ich liebe meine Familie. Kûçikekî me heye. Wir haben einen Hund. Hevala min ya herî baş Sara ye. Meine beste Freundin ist Sarah. Em diçin heman dibistanê. Wir gehen auf dieselbe Schule. Em bi hev re dilîzin. Wir spielen zusammen. Kalik û dapîra min nêzî me dijîn. Meine Großeltern wohnen in der Nähe. Em gelek caran diçin serdana wan. Wir besuchen sie oft. Ez ji dapîr û kalikê xwe hez dikim. Ich liebe meine Großeltern. Gelo xwişk û birayên te hene? Hast du Geschwister? Belê, min birayek heye. Ja, ich habe einen Bruder. Na, ez bi tenê me. Nein, ich bin ein Einzelkind. Em cejnan bi hev re pîroz dikin. Wir feiern Feiertage zusammen. Ez her roj telefonî hevalê xwe dikim. Ich rufe meinen Freund jeden Tag an. Pere û danûstandin. Geld und Einkaufen. Ez dawiya hefteyê diçim kirînê. Ich gehe am Wochenende einkaufen. Ez divê kelûpelên xwarinê bistînim. Ich muss Lebensmittel kaufen. Ez dixwazim telefoneke nû bikirim. Ich möchte ein neues Handy kaufen. Ev bi çi qasî ye? Wie viel kostet das? Ev bi sed dolaran e. Es kostet 100 Dollar. Pere bi te re heye? Hast du Bargeld? Belê, hinek pere bi min re heye. Ja, ich habe etwas Geld. Na, tenê karta min ya kredîtê heye. Nein, ich habe nur eine Kreditkarte. Min kirasekî nû kirî. Ich habe ein neues Kleid gekauft. Pêwîst e ez pere kom bikim. Ich muss Geld sparen. Ev biha ye. Das ist teuer. Ev erzan e. Das ist billig. Ez karta xwe ya bankê dixebitînim. Ez karta xwe ya bankê dixebitînim. Ich benutze meine Debitkarte. Gelo erzaniya we heye? Haben Sie Rabatte? Belê, heye. Ja, haben wir. Na, me tiştek erzan nekiriye. Nein, haben wir nicht. Meqbûzek ji min re pêwîst e. Ich brauche eine Quittung. Spas ji bo alîkariya te. Danke für deine Hilfe. Sefer. Reisen. Ez ji seferê hez dikim. Ich reise gerne. Ez dixwazim Japonê bibînim. Ich möchte Japan besuchen. Ez li Amedê bûm. Ich war in Amed. Ez bi otobûsê diçim dibistanê. Ich nehme den Bus zur Schule. Ez erebeyê diajom. Ich fahre ein Auto. Ez peya diçim parkê. Ich gehe zu Fuß zum Park. Ez taksiyekê digirim. Ich nehme ein Taxi. Nexşeyek ji min re pêwîst e. Ich brauche eine Karte. Ez li hotelê dimînim. Ich übernachte in einem Hotel. Dem û dîrok. Zeit und Daten. Saet çend e? Wie spät ist es? Saet şeş û nîv e. Es ist halb sieben. Îro duşem e. Heute ist Montag. Doh yekşem bû. Gestern war Sonntag. Rojbûna min di meha Gulanê de ye. Mein Geburtstag ist im Mai. Partî dawiya hefteyê ye. Die Party ist am Wochenende. Îro piştî nîvro ez mijûl im. Ich bin heute Nachmittag beschäftigt. Êvarê dema min vala ye. Ich habe am Abend Zeit. Piştî saetekê ez dê te bibînim. Ich werde dich in einer Stunde besuchen. Fîlm saet heftê êvarê dest pê dike. Der Film beginnt um 19 Uhr. Konsert meha din e. Das Konzert ist nächsten Monat. Sibê dem diqede. Die Frist ist morgen. Reng û form. Farben und Formen. Rengê min yê hezkirî şîn e. Meine Lieblingsfarbe ist blau. Kêfa min ji sêvên sor tê. Ich mag rote Äpfel. Asman şîn û paqij e. Der Himmel ist klar und blau. Giya kesk e. Das Gras ist grün. Roj zer e. Die Sonne ist gelb. Gul pembe ne. Die Blumen sind rosa. Erebe reş e. Das Auto ist schwarz. Berf spî ye. Der Schnee ist weiß. Pişik gewr e. Die Katze ist grau. Xanî qehweyî ye. Das Haus ist braun. Top girovir e. Der Ball ist rund. Mase çargoşe ye. Der Tisch ist rechteckig. Stêrk ronî ye. Der Stern ist hell. Heyv hîlalî ye. Der Mond ist halbmondförmig. Saet xelek e. Die Uhr ist rund. Pencere çargoşe ye. Das Fenster ist rechteckig. Derî darîn e. Die Tür ist aus Holz. Tenduristî. Gesundheit. Îro ez xwe baş hîs dikim. Ich fühle mich heute gut. Serê min diêşe. Ich habe Kopfschmerzen. Divê ez biçim bijîşk. Ich muss einen Arzt aufsuchen. Ez dermanên xwe dixwim. Ich nehme meine Medizin. Ez her roj werziş dikim. Ich mache jeden Tag Sport. Mal û eşya. Haus und Möbel. Apartmaneka min ya biçûk heye. Ich habe eine kleine Wohnung. Odeya min paqij e. Mein Zimmer ist sauber. Pêşxane mezin e. Die Küche ist groß. Ez li odeya rûniştinê li TVyê dinêrim. Ich sehe im Wohnzimmer fern. Ez di serşokê de serê xwe dişom. Ich dusche im Badezimmer. Texta min rahet e. Mein Bett ist bequem. Maseyek li odeya min heye. In meinem Zimmer gibt es einen Schreibtisch. Kanape nerm e. Das Sofa ist weich. Mase darîn e. Der Tisch ist aus Holz. Kursî plastîkî ye. Der Stuhl ist aus Plastik. Lampe rohnî ye. Die Lampe ist hell. Dîwar bi rengê şîn hatine rengkirin. Die Wände sind blau gestrichen. Komod tijî cil e. Der Schrank ist voll mit Kleidung. Dibistan û perwerdehî. Schule und Bildung. Ez diçim dibistanê. Ich gehe zur Schule. Tûrikekî min heye. Ich habe einen Rucksack. Defterek ji min re pêwîst e. Ich brauche ein Notizbuch. Ez pirtûka xwe dixwînim. Ich lese mein Lehrbuch. Dersa min ya matematîkê heye. Ich habe Mathematikunterricht. Ez zanistê dixwînim. Ich studiere Wissenschaft. Ez hînî dîrokê dibim. Ich lerne Geschichte. Li dibistanê gelek hevalên min hene. Ich habe viele Freunde in der Schule. Ez li ser maseya xwe rûdinim. Ich sitze an meinem Schreibtisch. Ez guhdariya mamoste dikim. Ich höre dem Lehrer zu. Ez destê xwe radikim ku tiştekî bipirsim. Ich hebe die Hand, um eine Frage zu stellen. Ez spartekên xwe hazir dikim. Ich mache meine Hausaufgaben. Ez dikevim ezmûnê. Ich schreibe Tests. Ez notên baş distînim. Ich bekomme gute Noten. Ez diçim pirtûkxaneyê. Ich gehe in die Bibliothek. Ez pirtûkan deyn dikim. Ich leihe Bücher aus. Kar û pîşe. Berufe und Tätigkeiten. Ez bijîşk im. Ich bin Arzt. Ez hemşîre me. Ich bin Krankenschwester. Ez parêzer im. Ich bin Anwalt. Ez aşpêj im. Ich bin Koch. Ez agirkuj im. Ich bin ein Feuerwehrmann. Ez polîs im. Ich bin Polizist. Ez nivîskar im. Ich bin Schriftsteller. Ez muzîkjen im. Ich bin Musiker. Ez wênegir im. Ich bin Fotograf. Ez dîzayner im. Ich bin Designer. Ez firokevan im. Ich bin Pilot. Ez mazûvanê firokeyê me. Ich bin Flugbegleiter. Ez ajovanê taksiyê me. Ich bin Taxifahrer. Ez ajovanê otobusê me. Ich bin Busfahrer. Ez mekanîk im. Ich bin Mechaniker. Ez cotkar im. Ich bin Bauer. Ez baxvan im. Ich bin Gärtner. Hest û soz. Emotionen und Gefühle. Ez kêfxweş im. Ich bin glücklich. Ez xemgîn im. Ich bin traurig. Ez kelecanî me. Ich bin aufgeregt. Ez tirsî me. Ich habe Angst. Ez aciz im. Ich bin wütend. Ez westî me. Ich bin müde. Ez esebî me. Ich bin nervös. Ez surprîz bûme. Ich bin überrascht. Ez rahet im. Ich bin entspannt. Ez xwe baş hîs dikim. Ich fühle mich großartig. Ez xwe nebaş hîs dikim. Ich fühle mich schrecklich. Ez hêvîdar im. Ich bin hoffnungsvoll. Ez xwe bawer im. Ich bin zuversichtlich. Ez şanaz im. Ich bin stolz. Ez gunehbar im. Ich fühle mich schuldig. Ez şerm dikim. Ich schäme mich. Heywan û xweza. Tiere und Natur. Pişîkeka min heye. Ich habe eine Katze als Haustier. Kûçikekî min heye. Ich habe einen Hund als Haustier. Kêfa min ji balendeyan tê. Ich mag Vögel. Ez perperokekê dibînim. Ich sehe einen Schmetterling. Ez dengê beqekê dibihîzim. Ich höre einen Frosch. Ez masiyekê di avê de dibînim. Ich sehe einen Fisch im Wasser. Kêfa min ji şêran tê. Ich mag Löwen. Pênc pênûs ji min re pêwîst in. Ich brauche fünf Bleistifte. Şeş hevalên min hene. Ich habe sechs Freunde. Neh pêlîstokên min hene. Ich habe neun Spielzeuge. Ez darekê dibînim. Ich sehe einen Baum. Ez du erebeyan dibînim. Ich sehe zwei Autos. Ez sê kûçikan dibînim. Ich sehe drei Hunde. Min çar xwişk hene. Ich habe vier Schwestern. Min pênc bira hene. Ich habe fünf Brüder. Ez heft stêrkan dibînim. Ich sehe sieben Sterne.